Sega ni rawa ni pea vata. Oi, leqa tu. Sa vinaka, vinaka na sema mai. Vinaka, vinaka, mutu bula mai Natumua, dou bula mai Kadavu. Sa. Ni bula, ni bula, dou bula mai Australia. Dou bula mai Niusiladi. Ni bula, ni bula vinaka. Dou bula mai Viti Levu, mai Vanua Levu. Vinaka, vinaka vakalevu, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, dou bula vinaka mai Amerika, dou bula vinaka tale ga mai Japani, vei kemuni na sema tiko mai na Tokalau e Loma, keitou vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara, dou bula vinaka na qasenivuli dou sema tiko mai mai Dubai, mai na United Emirates, vinaka vakalevu na dau tokona tiko mai na porokaramu oqo. Vakabula sara tiko vei kemuni kece na veiwekani ena yasana vakaturaga o Kadavu. O ni na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, mai Canada, mai Australia, mai New Zealand, vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai Viti. Keimami vakabula sara tiko yani, vakalevu vei kemuni taucoko, nuitaka ni o ni rogoca vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena siga vinaka nikua. Au kila ni sa oti qo na 5, o sa veimama na 5 ena Siga Tabu mai Viti, ia na gauna oqo eda sema sara tiko ena koro vakaturaga o Natumua, ena tikina o Tavuki ena yasana o Kadavu. Rau sema tiko mai kina oqo rau na veiwatini, e Nosi vata kei Emi Lawakai. Meda sa vakabula sara mada qo vei rau. Muru bula vinaka na veiwatini. Ia, muru bula vinaka, bula vinaka Emi, bula Enosi, muru rogoci au tiko. Ia, sa vakabula tiko ya tu, muru bula. Io, dredre tiko na sema i na koro mai Natumua, au kila ni oti ga qo na rogoca mai na domoqu. Dua na ka na nodrau sasaga na veiwatini me rau sema mai na veitalanoa nikua. Au rogoca tiko na wekaqu Alice Daurewa, e semati rau na veiwatini qo me da mai veitalanoa na siga nikua. E rau tukuna mai vei au na neitou veitalanoa tiko ni rau biubiu tale mai na koro Natumua me ratou vaqara e dua na delana me ratou taubale kina me laki sema mai kina na nodratou mona livaliva, e. Me da waraki iratou tale me ratou sema mai. Da qai raici kina oqo na dredre e rau sotava tu na wekada ena veiyasai Viti, vakauasivi o ira na tu na noda veiyanuyanu. E so na yanuyanu e totolo se rawarawa na kena ciqomi na mona livaliva se na wifi beka se na internet, e. Ia so tale na vanua e viavia tadre. Vei keitou mai Kadavu, levu sara toka na dredre e sotavi, vakataki rau na veiwatini qo, vica toka na miniti me rau taubale, me rau laki donuya mai na vanua me rau laki vosa mai kina. Ia qo rau sema sara tiko mai qo ena nodrau, ena loma beka ni dua na delana, se dua na nodrau vanua beka ni teitei. Rau sema tiko mai kina qo, au kila ni rau sa na rogoci au beka qo. Au sa vakabula tiko atu vei kemuru ka na veiwatini. Bula vinaka Emi. Muru sa rogoci au. Ia, bula Enosi. Ia, ka vei rau. Dua ga rau na qai sema ga mai. Ia, muru bula, muru bula vinaka na turaga veiwatini. Muru sa rawa ni vakabula mai. Stop tu mi sa na dua. Io, Enosi, sa rawa ni vakabula mai. Io, sa live tiko ka, mu sa rawa ni vakabula mai kerekere, Patrick. Io, isa, raica qo na, e matanataki sara tiko ga qo na dredre ni network kei na internet, o kerekere vei iratou beka na veiqaravi tiko beka na Telecom mai Viti, se vei iratou beka na Vodafone, se na Digicel. Au kila ni sa tiko beka so na veiqaravi ena so na vanua e sema rawa, e so na vanua e sega ni sema rawa. Au nuitaka ni ratou na rogoca mai na noqu vosa tiko yani qo. Ia, da waraki rau tiko, da veitalanoa tiko mada ga ena ulutaga ni teitei. Oya na vuna e rau sureti mai kina na turaga veiwatini qo ena kilai tani ni nodrau yalodinataka na teitei ena koro o Natumua, ena tikina o Kadavu. Vakavinavinaka sara tiko vei Alisi Daurewa ena nona semati rau mai vakaveiwatini, me rawa ni keitou mai veitalanoa vata ena siga nikua. Baci ramusu tale qo na wa ni vosavosa, au nuitaka ni oti tale qo rau na sema tale mai. Keitou se tovotovolea tiko mai na 5 na kaloko. Rauta beka ni veimama ni aua na kena sagai tiko na neitou sema, ia. Au nuitaka ni rau sa na sema mai qo, sa rawa ni rau na vakabula sara yani vei kemuni, e? Ia. Emi vata kei Nosi. Rawa ni muru sa vakabula sara mai. Io. Rawa ni yaloyalo mada ga mai, vakayaloyalo mai ni o kila ni rogoci au. Your microphone is unmuted. Okay. Io, muru bula. Waraki ko tu me video. Muru bula vinaka, mutu bula vinaka mai Natumua. Au nuitaka ni na rawa na veitalanoa ena matavi ni levu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, keitou a nanuma me ra digitaki mada mai so ra dau teitei mai Kadavu. Me vaka ni da kila tu ni kilai tani o Kadavu ena teitei. E qo rau na matai ni veiwatini rau na sureti mai nikua. Ena macawa tale ni muri, ena dua tale na turaga mai Muanaicake, ena sureti tale tiko ga mai o koya me na mai talanoataka tale ga o koya na nona bula ni teitei mai Kadavu. Au kila ni na ivatavata qo, e vatavata e semati keda ena veiyasai Viti. Nuitaka gona ni na rawa kina vei keda meda sema kei vei ira na wekada era tu mai na noda taudaku ni veitauni, e. Rawa kina vei keda meda mai sema vata. Sa baci lutu tale qo na nodrau isema. Tou na tovolea tale mada vakadua ena nodrau sasaga tiko rau. Tovolea mada, kevaka e rawa beka ga ni rogo beka ga mai na nodrau audio. Alisi, dau rewa ke o varogo tiko ga mai, ke rawa ni o kerei ke druka mada ga me ke dredre na video, me dru vosa mada ga mai na nodrau domo, ke rawa. Au kila ni lelevu sara tiko era varogo mai qo, ni bula, ni bula vinaka, bula Wame, Tuilevu, dou bula vinaka, Ben Rakanace, Eseta Chale, Salome Kurucake, ia, dou bula, dou bula vinaka, Bereta, bula vinaka Mistress, Mote Vandenberg, io. Dina, au kila via totolo cake tale na ciqociqo mai Namosi, dredre toka o ratou mai Kadavu. Ia, tou tovolea tiko mada ga o ratou na sasaga mai Natumua me sema mai na nodratou mona livaliva. Ratou sa laurai oti mai, au nuitaka qai sema tale qo rau sa rawa ni ratou vakabula mai. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ena ulutaga tiko ga ni teitei kei na vakayagataki qele. Au a taleitaka gona kina me rau sema mai na veiwatini ena nona veisureti o Alisi Daurewa. Keirau veitalanoa tiko kei Alisi, au mani tukuna vua ni keirau vinakata o ira na mai vakaitavi ena noqu porokaramu, ke rawa ni ra matataka toka e levu na veitabana, e. Tabana ni vuli, tabana vakalawa, da sureti tale tiko ga qo e vica na vuniwai, vuniwai ni bula, vica na qasenivuli, ia sega tale ga ni guileca kina, era wili tale ga kina o ira na dauteitei. Qo e vinaka sara ga me sema sara ga na mona livaliva qo ena vanua e rau sema tiko mai kina ena nodrau teitei mai Natumua. Tou na sema tale qo, ia Kelera Bickerton, kevaka me kerei mada ga vei rau me ratou bale beka i Yawe, rairai sa na qai sema beka mai Yawe na mona livaliva. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka na nomuni veikauwaitaki tiko mai na porokaramu qo. Au kila sa na tovolei tale qo me sema tale ena iteitei rau sema tiko mai kina na veiwatini. Vinaka vakalevu Eseta Sivoinavatu. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka Kameli Yamaka, Cisoro tale mai Colo, ni bula vinaka. Okay, ratou tovolea tale qo, sa ratou sasaga tale tiko. Ia. E, sa dua na ka rau sasaga tiko mai na veiwatini, ia. Toso tiko mada ga na noda veitalanoa, ke sega na dua mada ga ni rau sere. Olo mada mai na nomu qitala vo. Dua mada ni tou sere. Ia, sa ratou sasaga tale tiko mai qo. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Okay. Ni sa. Io. Ni da waraki rau tiko na veiwatini me rau sema mai. Au kila dua na ulutaga vinaka qo me da veitalanoataka, au kila sa vuqa vei keda da sa veitalanoataka tiko mai na vakayagataki ni qele. Vakauasivi tale ga na ulutaga ni noda taqomaka tale ga na noda yaubula. Ia vei rau na veiwatini qo, ena neirau veitalanoa kei Alisi Daurewa, E vakamacalataka tiko mai o Alisi na nodrau ivakaraitaki vinaka. Vakaraitaki vinaka nei Enosi. O Emi e marama ni Nasegai, o Enosi turaga ni Natumua. Dua na ka na nodrau yalodinataka o rau na vakayagataki qele, rau teitei, e rau rawati rau sara toka na veiwatini qo. Ka rau kilai tani ena tei yaqona kei na veika kece tale eso. Kau nanuma tiko gona kina me rau curu mai nikua me rau wasea tale ga na veika e rau cakava tiko qo. Rau sa sema tale mai qo. Au nuitaka ni sa na rawa beka qo na veitalanoa. Okay. Okay. Ia. Ia, muru bula, bula, bula. Ia, rawa ni vakabula sara mai Enosi. Sa laurai tale mai qo na turaga Natumua. Ia, kena vanua yava ga o sema i ke, vakabula sara mai me rogo mai na nomu domo. Na toro tiko na tela sa laurai tiko. Ia. Sa raqo. Isa. Isa, au laurai toka mai qo na itaba, nuitaka ni sa na sarava. Na itaba ni nodrau teitei beka sa dusi tiko Enosi. Using the audio. Io, talanoa sara, sa rogo mai Patrick. Patrick, are you listening? Sa ni rogo. Io, sa rogo tiko mai na nomu domo. Sa rawa ni tukuna sara ga vei Enosi me vosa mai. Io, rawa ni vosa mai Emi. Iko na rogo tiko. Sa vakabula tiko ya, tu mutu vakabula mai. Sa rogo tiko. Io, ke rawa ni vakabula sara mai Emi, kerekere. Okay, set. Io, Emi, Enosi, sa rawa ni vakabula sara mai. Ni vosa mai. Io, kerekere. Oi, okay. Bula vinaka, noqu ilo o Emi Tuicakau, au na gone ga ni Nase. Isa. Vinaka, vinaka, vinaka Emi. Isa. Isa, vinaka vakalevu, sa rawa ni o ni raici Emi rawa kei Enosi. Baci lutu tale vakalailai na wa ni livaliva, da rogo toka mada ga na sere qo ni ratou na Southern Swingers. Na sere kei Kadavu. Vinaka, vinaka vakalevu na varogo tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau tokona tiko mai na program oqo ni da veisemati tiko, e. Sema tiko yani vakaveiwekani, da sema tiko kei ira na veiwekani, qo da sema sara tiko na yanuyanu o Kadavu. Ena koro o Natumua, ena tikina o Tavuki, mai Kadavu. Da wawa tale mada, baleta ni lutu tale na internet, e. Vei kemuni na qai sema mai muri, o ni se bera tiko beka ni kila na dredre keitou voraki tiko kina oqo na veiwekani. Keitou na sagai rawa me rau sema tale mai. Io, sa sema tiko mai qo. Io, vinaka vakalevu sara. A sema tale tiko qo na Tumua. Ia, a voleka sara tiko, vinaka vakalevu na vosota. Dua na ka na ratou sasaga tiko me ratou sema mai kina na veiwekani mai na Tumua. Ia, ni da wawa toka, da waraki iratou, eda na rogoca tiko mada eso na sere mai vei iratou na Southern Swingers, me veivakamarautaki tu mada vei keda ena siga vinaka nikua, ena noda waraki rau tiko na veiwatini, o Emi kei Enosi Lawakai. Rau sema sara tiko mai na Tumua, ena tikina o Tavuki. Se qai 5 na kaloko rau sa, tou sasaga tiko beka mai me, sega, se bera mada ga na 5. Vo 10 na miniti me 5 sa ratou sasaga tiko mai me ratou sema mai. E ratou taubale sara ena dua na loma ni veikau. Oti ya ratou sa qai sasaga sobu mai me ratou siro sobu mai ena koro. Laurai tale mada qo na rau na sema tale mai qo, me rau sa kua tale ni veiwaraki tale, me ratou sa na vakabula sara ga mai, sa na tekivu sara na veitalanoa. Kere veivosoti sara tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai nikua, o ni vinakata mo ni rogoca na nodrau veitalanoa na veiwatini. Qo da qai raica sara ga qo dua na ivakata, cava beka, na ivakadinadina, e? Ni dredre ni kena sema na network ena noda vanua, na taudaku ni veikoro vavalagi. Sa ratou sasaga tale tiko qo me ratou sema mai. Sa kere veivosoti sara tiko yani. Vinaka vakalevu. Ia ni da waraki rau tiko na turaga veiwatini, au via vakamacalataka tiko mada ga yani na itakitaki ena qai tekivutaki ena 8 na kaloko ena bogi nikua, e. E dua na turaga ni Igiladi, o Professor Patrick Nunn, koya na neitou qasenivuli mai na University ni Ceva. Ena lako tiko mai o koya ena 8 na kaloko na bogi nikua, ena nona mai wasea tiko o koya vei keda na nona vakadidike ena yanuyanu o Kadavu, ena vuku ni na ulunivanua o Ului Nabukelevu, vaka tale ga kina na kena veivatu, na kena veiqele, so, io, da nuitaka gona ni da na mai sema vata ena 8 na kaloko me da mai rogoca na nona italanoa na turaga qo, Professor Patrick Nunn, e. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa rogoca na kaci sa biu yani ena 8 na kaloko, ena gole mai kina na turaga qo, turaga ni Igiladi o Professor Patrick Nunn. Ena Siga Lotulevu eda vakarorogo tiko kina vei dua na turaga o turaga ni Nasegai, o Manasa Tuicakau. Manasa Tuicakau a vosa mai o koya na Siga Lotulevu, na marama ganena qo o Emi. O Emi, e tiko qo mai Natumua. Vakawati sara o koya ena koro o Natumua. Da marautaka ni soli na galala vei rau me rau gole mai, me rau mai veiwasei ena siga nikua, e? Io. Da marautaka sara na nodrau lomasoli me rau mai veiwasei na turaga marama veiwatini mai Natumua, ena vuku tiko ga ni teitei, na bula ni teitei kei na nodrau vakayagataki qele. Au na raica mada ke lakolako ke tiko beka mai o Alisi Daurewa. Alisi, kevaka o sema tiko mai ena noqu ivatavata, rawa ni o sema mada ga mai daru veitalanoa tiko me yacova ni nodrau sema mai na veiwatini. Alisi, kevaka o rogoca tiko na noqu kaci, mo sema mada mai, mo vakamacalataki ni kedrau mada na veiwatini vei keda na vakarorogo tiko. Sa donu. Can you connect? Okay. Okay, sa rogo tiko mai na domo. Io, muru vakabula mada mai. Io. Sa rawa ni rogo tiko mai na nomuru domo. Vakabula mada mai, Enosi. Io, bula, o Enosi e tiko, rawa ni vakabula mada mai, Enosi. O, sa qai vidani mai. Bula, Enosi. Bula vinaka. O, rogo vinaka nomu domo. Vakabula sara mai, vakamacalataki ni kemu sara mai, Enosi. Vinaka, noqu ilo o Enosi Matea. Au gone ni Natumua, Tavuki, Kadavu. Au vasu i na yanuyanu o Yacata, na yasana o Cakaudrove. Oi, sa dina. Na me baleta na ulutaga ni teitei, Enosi. Sa vanava mada na balavu ni nomu teitei tiko mai Natumua? Na ka, sa teitei tiko sa rauta ni 20 vakacaca na yabaki. Sa dina. Sa dina. Sa nomu ituvatuva tu ga mai ni gauna o se cauravou ke mo mai vakayagataka kina na qele mo teitei, Enosi? Se na yava na nomu ituvatuva ni nomu gagadre mo mai teitei na Natumua. E, sa dua vinaka mada ga ni sa rogo mai na domona na turaga qo. O kila ni tou wawa tale tiko mada me curu tale mada mai, me kaukaua tale mada vale na network. Io. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Eratou na sasaga tiko ga mai na wekaqu mai Natumua. Sa vosa rawa mai ya o Enosi. Da qai kila tiko qo ni vasu tiko e Cakaudrove. Totoka vakaoti. Au sa mai rogoca tiko qo vei Alisi Daurewa na kilai tani ni nona teitei na cauravou qo. Vata kei na watina o Emi, rau yalodinataka sara ga na nodrau teitei, rau dua toka na ivakaraitaki vinaka ena koro o Natumua. Na sega wale ga ni koro ga o Natumua, rau kilai tani tale ga na yanuyanu o Kadavu ena liga kaukauwa ni cauravou qo, o Enosi. Io, sa sema tale mai qo o koya, me da kerei koya me sa talanoa, me sa na cawiri tu ga, me kua tale ni tao. Io, au sa na kerei koya me talanoa mada ga, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka na yalo ni vosota vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sa sema rawa mai. Bula vinaka Isikeli Cokanasiga. Dou bula vinaka Joji Bainilaione. Talanoa me sa cawiri tu ga. Io, kerekere, kua tale ni tao, kua tale ni waraki au, talanoa ga. Talanoataka kina mada mai na nomu ituvatuva ni nomu lai teitei. Qori ko sini o koya ga. Talanoa, talanoa tiko ga mai, on. Ko tale ni tao. Talo tiko ga me nosi. Talanoa baleta nomu teitei. Ratou na record tu ga. Io, vinaka. Matai au veitalanoa tiko ga noqu tubu cake mai, noqu bula. Au ni bera ni noqu talanoa, au na kerea tiko na noqu veivosoti vei kemuni na sarava tiko mai na porokaramu ga ni Java. Baleta e levu sara na itukutuku e tu ka me wasei. Au nanuma ni na rawa me na veivuke vei kemuni na sarava tiko mai na veitalanoa oqo. O yau noqu tubu cake mai Wasinivuli. Na vuna e sa vakaraitaka ga vei au na turaga noqu itubutubu ni au sa na sega ni vuli. E rauta tiko na yabaki 1987. Noqu itubutubu mai leqa tiko na 1992. Ia, au noqu tubu mai, au tubu tu ga mai na bula ga ni tu ga ina koro. Io, au vakavinavinaka ga vakalevu vua noqu itubutubu. Na nona ivakavuli. Ko e kauti au mai na dua na vanua ki na dua na vanua. Au dau jiva lesu tale tu me se bula. Me baleta na ka kece a tukuna tu o koya vei au ena gauna ya, ka sa qai yaco tiko mai qo. Ia, au noqu tubu mai Wasinivuli, sega mada ga ni dua noqu primary school. Au, e tukuna tiko ga vei au na turaga na tamaqu, dau vakayagataka ga na qele. Keitou le vitu na veitacini tagane, e rua na yalewa, keitou le ciwa taucoko. O ratou ga sa lako i cakacaka i Viti, dau naka tu ga na neitou itubutubu vei keitou, dau vakayagataka ga na qele. Dau, e vakavulici keitou tale o koya ena dua na ivakavuli mo dau dina. Na veika lelevu, ka lalai kece o qarava ena veisiga. E cava tiko mai na gauna oqo, au sa qai dau mai raica lesu tale tu na nona ivakavuli, na kena vinaka kei na kena talei. Ni sa mai donumaka na gauna bolebole sa lako curuma tu qo na vanua o Viti kei vuravura taucoko. Ia. Eu vaka ga niu tu ina koro, e sega so ni rarama sara na rai ni kena vakayagataki na qele. Koya a tauri au tu mai vakabalavu vei 10 vakacaca na yabaki. 18 na yabaki noqu teitei tu. E yacana tu ga na teitei. A vaka tu ga me caka tu ga e dua na ivakarau ga ni bula. Na itei ke na yaqona. Vaka me caka na teitei, oti va na yabaki, harvest-taki, volitaki, baci dua tale tekivu vou. Ia, au dau, me vaka ga niu sinivuli, au dau taleitaka ga vakalevu na vakarorogo. Ia na veivakasalataki ga era lako mai kina o ira na tabana teitei. O ira ga na tamata era dau soli vakasala vei au, au dau taleitaka sara vakalevu meu dau vakarorogo. Me o baleta niu kila ni sala duadua ya ena rawa ni vakavinakataka na noqu bula ni vakayagataki qele. Kena qaravi tale tu ga na itavi ena loma ni koro. 18 na yabaki noqu teitei tiko, sa qai mani au raica tiko ni dua na ka ke mai malumalumu tiko na tiko na koro na kena na mataqali teitei keimami dau cakava tu. Vaka me teitei tu ga dua tu ga ni vakarau ni ka. E sega ni caka me vaka, me vakaituvatuva, me taketaki dua na goal. E cava au sa qai veisautaka noqu rai, meu sa vakayagataka vakavinaka na qele. kei na kena ituvatuva. Me yacova tiko mai na gauna tou sa mai veitalanoa tiko kina. Nikua au sa mai yaco tiko kina na, yacova tiko mai na gauna oqo. E sa mai rawati tiko e so na ka, tatadrataki tu mai na dua na gauna. E a sega tale tu ga ni namaki mai na dua na gauna me vaka noqu italanoa e liu. Ni teitei e caka tu ga ni me dua tu ga ni vakarau ni bula. Ia na levu ga ni veivakararamataki e yaco mai, na noqu dau ciqoma tiko na vakamacala, na so na vuli tou dau kauta mai na tabana ni teitei. Ena yasana oqo Kadavu kei na so tale na noqu itokani au dau tovolea meu vakamuri ira me ra kauta mai vei au na veika au kila ni na yaco kina vei au na bula vinaka. Koya na vuna au sa qai mai tauri vakaloloma ni mai na 18 na yabaki noqu teitei tu, au qai mai tuvana e dua na ituvatuva. Au mai cakacakataka loma ga ni va na yabaki. Loma ni va na yabaki. O yau sa mai vakatokara tiko na gauna oqo vaka mo. Ia, se vaka e lutu tale mai na nona isema ni monalivaliva. Kua ni leqa ni oti oqo ratou na sema tale mai, sa rogo vinaka sara tiko mai na nona italanoa. Rogorogo vinaka dina, e? Da raica na cauravou oqo e sega ni vuli, eda marautaka sara vakalevu na nona veiwasei. Ia, ni taura toka ga vakamalua, oti ga oqo na sema tale mai. Bula Master Le, dou bula vinaka mai na turaga ni Dravualu, sema tiko qo mai Javani. Dou bula, dou bula, bula J Sivo, Peni Semira, ni bula vinaka, Meme Turaga Tolu, Abe Chan, bula vinaka. Thank you for joining in. Mutubula mai Solodamu, Elizabeth Osborne. Edwina Daurewa, dou bula vinaka. Ia, oti ga beka ga qo na sema tale mai na veitalanoa mai na koro Natumua, na tikina o Tavuki, ena yasana o Kadavu. Totoka na veitalanoa nikua, tiko na ituvatuva me ra gole mai na dauteitei. Me vaka da sa kila tiko, ni o ira na cauravou kei na turaga ni Kadavu era liga kaukauwa ena teitei. Na siga nikua rau na mai vosa tiko kina na turaga veiwatini, ena macawa tale mai qo ena curu tale tiko mai kina e dua na turaga ni Narekoso. Ena mai veiwasei tale tiko ga o koya ena noqu ivatavata, ena ulutaga tiko ga qo ni teitei. Me da veivakayaloqaqataki, da veivukei, da soli vakasama. Au kila na veika me wasea tiko na turaga qo e Nosi, eda raica kina ni sega ni dua na ulubale. Koya sega ni vuli. E sega ni vuli. Sa tukuna sara ga mai vua na turaga tamana me kua ni vuli. Ia, da qai waraka tale ni oti qo na qai talanoataka mai o koya na veika e sa rawata. Ia, ena vuku ni teitei. Vinaka, vinaka vakalevu Bereta Waqa mai Lau, vei kemudou kece na sema tiko i Natumua. Vakabula sara tiko atu vei kemu na vuvale na Cakau, vuvale na Nabalarua, vuvale na Waqanika, nuitaka ni mutu sema tiko mai na Matavi ni Levu, ena noda veitalanoa tiko, na noda sema tiko ki na koro, ena vuku tiko ga ni noda veivakayaloqaqataki ena vakayagataki ni qele. Eda marau sara vakalevu. Qo dua na ivatavata ena kauti keda vata mai, na vakauasivi na veiwekani iTaukei, meda mai soli vakasama. Eda soli vakasama. So vei keda eda sa cavuikalawa, sa da cakava tiko. So tale ga vei keda se qai tuvatuva tiko. E? Ia eda marautaka ni rau lako mai na veiwatini qo me rau mai vukei keda. Vinaka vakalevu, bula vinaka Rieta Kinivuai. Mutu bula, mutu bula vinaka na veiwekani, mutu sema tiko i Natumua. Bula vinaka Milika Duai. Io, oti sara qo eda na sema tale ki na koro o Natumua. Io, da marautaka na noda veitalanoa tiko ena loma ni vula oqo. Da marautaka sara ni sa vica na noda vulagi era sa gole oti mai ena ivatavata oqo. Da marautaka sara ena tekitekivu sara ga ni vula oqo. E marau ni mai tekivu na dua na gone yalewa ni Naqalotu ena tikina o Yawe, o Talei Toro. E vinaka vakalevu Talei na nomu gole mai mo mai veiwasei ena nomu vuli kei na nomu cakacaka kei na nomu bisinisi. E taleitaki na kena mai rogoci tiko na nona cakava tiko na gone yalewa ni Kadavu oqo, gone yalewa ni Naqalotu, o Talei Tora, na nona kabani se bisinisi ni Ginger Lei. Ginger Lei na nona bisinisi ni ginger beer. E vakayagataki na ginger me rawa mai kina e dua na wai ni gunu vinaka. Via vata qo dua na kena ibulibuli, ko qo dua na kena vaka-Hawaii, au a volia mai nikua, vaka toka na ke qo na kena ibulibuli na ginger beer. E tiko kina probiotic, e yaga sara ki na yago. E qo na kena vaka-Hawaii. Oti ya sa qai gole mai na cauravou o Manasa Tuicakau. E cauravou ni Nasegai. Oti ya sa qai gole mai o Alisi Daurewa. Na siga Vakaraubuka, na Vakarauwai na siga nanoa, eda lagasere-taki mai vei rau na veitacini mai Tiliva, na Kaseleka mai Kadavu, o Mano Masi kei Isimeli Masi. Rau sema sara tiko mai Canada. Eda marautaka na nodrau gole mai na veitacini qo, ia nikua eda sema sara tiko ki na koro o Natumua. Ia, e rua tale na veiwekani rau a sema mai na veitalanoa ena macawa qo. Wekada mai Nadroga, Vucicolo Vina, na veiwekani mai Nadroga, o Tau Luke Erenavula. Sema sara tiko o koya mai Seattle, ena state of Washington. Ka mai talanoataka tiko kina o koya na nona bula ena nona qito ena buturara ni rakavi. Oti ya, ena yakavi nanoa, a gole tale ga mai kina o Aseli Tuivuaka, cauravou ni Nabukebuke. Ena koro o Nakavika. Da marautaka sara vakalevu ni rau curu tale ga mai na yasana o Nadroga kei na yasana o Namosi, ena vuku tiko ga ni veitalanoa ni toso ena vula oqo. Qo na vula kei Kadavu. Ia, da marautaka ena siga ni mataka na gole tiko mai kina o Professor Stephen Ratuva. Stephen Ratuva, turaga ni Naioti, ena tikina o Yale, ena yasana tale ga o Kadavu. Au nuitaka ni o ni na sema mai ena siga ni mataka, ena veitalanoa tiko mai kina na 8 na kaloko ena bogi o Professor Stephen Ratuva. Na Siga Lotulevu, ena macawa ka tu mai, sa na sema tale tiko ga mai kina na 8 na kaloko ena bogi, Bulou Naisi Nawalowalo Manulevu. Sa dua na ka ni mai marau tiko na veiwekani ena nodra sa sureti tiko na wekada mai na yasana vakaturaga o Kadavu mera gole mai mera mai veitalanoa. E totoka vakaoti, keitou marautaka na vuvale na Vunidilo mai Hawaii ni rawa vei kemuni mo ni dau sema mai ena veimua ni macawa meda mai veitalanoa, da mai veiwasei. Ia nikua da sasaga tiko kina meda sema ki na yanuyanu o Kadavu ena koro Natumua. Ia, gauna tale ga qo e waraka tiko me sema tale ga mai kina qo o Alisi Daurewa, me rau sema vata mai kevaka e mani lutu tale na veitalanoa vei rau na veiwatini mai Natumua, e rawa ni sema mai o Alisi me tomana ga na veitalanoa sa mai tekivutaka rawa o Enosi. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na nomuni sema tiko mai. Gauna qo da vakarogo sere mada, meda waraki rau tiko na veiwatini. Vinaka tavale Sapeci. Ia, ka na tekiteki mai Yawe. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Totoka vakaoti na nomuni veitokoni tiko mai, meda mai veitalanoa vinaka ena siga vinaka nikua. Totoka, totoka vakaoti, marautaki tiko na nomuni sema tiko mai, io. Kere veivosoti sara tiko yani ni via leqaleqa tiko vakalailai na isema ki Kadavu, ia ratou na sasaga tale tiko mai na veiwekani mai Kadavu me ratou na sema mai, au nanuma tiko me na curu mada mai qo na wekada o Alisi Daurewa, me keirau na mai veitalanoa mada ga ena vuku ni kena sagai tiko me ratou sema ena tumua, ka sega tiko ni rawa na veisemai, e? Tou na veitalanoa mada qo. Ia, isa, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, dina ni o ni wawa tiko, rogo tiko yani na sere ni Southern Swingers, me vakamarautaki keda tiko ni da wawa tiko. Au na nuitaka ni oti ga qo sa na sema tale ga mai o Alisi Daurewa, me keirau na veitalanoa, me rawa ni semata na veitalanoa sa tekivuna rawa mai na wekada o Inosi. Vinaka, vinaka tau Jim na silasila. Vinaka, vinaka, io. Isa. Dou bula, dou bula vinaka, io. Vei kemuni na veiwekani, sa sema tiko mai qo na wekada o Alisi Daurewa. Me tomana na veitalanoa. Kevaka qai sema mai o rau na veiwatini mai Natumua, e rau qai sema tale ga na veitalanoa, sa rawa ni, sa tekivutaka rawa mai o Inosi, e? Ia, vakalailaitaka mada me keirau sa tekivu. Ia. Okay, vinaka. Bula vinaka, Alisi. Bula. Noqu weka, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai, ni vosota, e? Rau sa kerekere tiko na veiwatini. Me rau na qai connect rawa tale mai ke dua tale na siga rawa ni lokuci, ia me siga. Donu vinaka. Na sema yatu ni sa mai na vanua, e? Oi. Ia, donu. Ke rawa beka ga ni o vakamacalataki ni kedrau mada ga na veiwatini vakalekaleka. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa tekivuna rawa sara ga me vavinaka o Inosi ni talanoataka kina mai na nona bula ni sasaga. Rawa ni o talanoataka kina mada ga na eremu tu sotava ena gauna o dau dani kedruka kina teitei mai Natumua. Io, dua na vuna noqu, na gone ka o Inosi dau tarai au vakalevu, e. Eratou levu tiko na gone au teitei, okay. A mini tiko ni rogo na nomu Zoom. Io, nomu sound. Io. Okay. Io, rawa. Okay. E dua na mataqali discipline ni cei e tiko sara ga vei kedra na bula tiko mai Natumua, e? Io. Kevaka da lako tu meda lai tiko, ni da lai vakadikeva tiko nodra bula, kedra dau wase tiko. Ni dua na siga, ni dua na macawa, tiko ga kedra na lai teitei, tiko era na lai nunu. Ia, ni dana tiko na veiliutaki mai koro, baleta sara ga na veiliutaki, kedratou na qase eratou na tiko, ia eratou na biuti vei kedra na gone na galala, me ra dau tila nodra program ni cakacaka vata na vica vuki, e, na kena ilo mai vei kedatou. E dau soli vei kedra na galala, vatulewa kena era koro, ke mai dua na kena leqa se dua na kena vakasala, ra tani qai tini tale mai na soso vei kedratou na turaga. I matata tiko na tabana ya sa i cei, e? E dua na da, era dau dana na kila ke dua e lako yatu me lai nanuma me tila tu ga na era me valeti kia. O kia ga ena qai vola mai na mataqali varau vacei is not acceptable anymore. Ni o sa lako yatu, mo lako yatu, mo lako vata tiko na nomu yalo, me lako vata na yalo ni dau vica vu, na yalo ni veinanumi na era kora. Otherwise, you'll feel out of place. Ia mo tamata mamakutu. Ke o tagane, mo tagane qaqa mamakutu. Ke mino, there's no place for you in the village. Va sara tu ga vaya, e? E dua na, qo e dua na tiko na mataqali yalo e tiko vei kedratou. Ia, Dua na ere kemi dau rogoca tiko mai, au madau se ka lailai. O Natumua, sa sivia beka qo e maybe 50 years, e. O kedratou na neitou qase, ena dua na koro era ni lima tu beka ena veimatalotu. Na AOG, na Assemblies of God, na Vadinadina i Jiova, na Wesele, but they were tolerant. Yeah, they were tolerant. Eratou ciqoma na era ga e kauta tu na rarama. So, e mino ni lako mai kea na yalo ni veiqati se era me ra tukuna mino, tabu ni kau mai na lotu ka mino. That was one thing that I admired and respected about na noqu tubu tiko mai ni rogoca. Ia, vakalailai au bulataka tiko i Suva. Keitou na nomu i Suva, na veivula keitou na lotu vata. Ia ka na baleta na COVID, e. Kemi dui lotulotu. Ia kemi na lai sota, au Katolika e levu tiko. Ia dua na era dau tukuni, dau keitou na tukuna tiko keitou sa, keitou bulataka tiko mai. Nomu lotu na soqosoqo ni lako mai ke ni o sa curu mai loma, kua ni kauta mai. Baleta sa curu mai ka da sa ni tatou na veiciqomi. Ia dua na era na tiko vei keitou na neitou qase, ia. Eratou bula tale tiko ga na veiliutaka tiko mai Suva. Ia, au sa bula tiko ke, dau lako yatu, e. So, niu lesuva tale na era mai na koro, o Inosi, na era e tila tiko ke sa wili sara tu na gauna ka rau na veiwatini ka, they are also middlemen. E? They've gone, they've taken it all the way. Yes. Kila. Sa mino tale ni control mai dua. But they also, this added value to that. Na nodra bisinisi tiko ke. Tiko tale ga e so na gone mai koro tila tiko. E, sa ratou qai dau veivuke vei kedra tale na, vei ira na tiko ya. So what they do is they buy from Natumua farmers. From others. Yeah, they buy straight up cash. Sega mo koro leqa lai waca kina tiko ka, io. That's how they operate. But ira na tu mai koro na era ga ra vinakata na, me ra tamata tu na ilavo me kakua tale. So they do that. But they do it through him because they trust him. Yeah, he's timely, he's honest. Eh? Yeah. Dua na, ya, dua na mataqali. So for me, niu dau rogoca au vakadinadina na era vacei, they become, kila, for me, I have so much respect for people that come out of that. And a young person like them, eh? Him and Amy, they make an excellent couple. Koya sara ga ya. Na bula ni, io. Totoka sara ga. Au vakadinadinataka kina era tukuna, na nona vakamacalataka kina mai o Enosi, ni ratou lewe ciwa na veitacini, qai e vica na values e wasea mai o koya, dua na dina, kei na karua na vakarorogo. Sa rogorogo vinaka sara ga na nona wasea mai o Enosi, e. Na era sara ga wasea tiko mai ka ra e vakadinadinataki sara ga, e. Na era e tukuna o koya, o noqu tata, e wasea sara ga vei kedratou na veitacini na dina vata kei na vakarorogo. Tomana tale mada na veitalanoa me baleta na gone ka o Enosi. Koya gona na, ia na era gona ni baleta na mataqali era eratou bula tikina. Sa veidani sara ga na nodratou bula na gona ka, e. Qo, I understand. Na luvena, he does very well at school. E, na luvedru. Ia dua tale na era e udana. In fact, Patrick observed, qai tukuna mai vei au sa qai lai dana. O ratou vakavulici vata kei so tale, e, na tiko i kea. Na gauna ni veiakole, na veiakole na noqu vosa makawa na qito, e? Okay, okay, people don't know, na veiakole. Kila ni o keitou niu susu mai Suva, ia, o tukaqu, e? O koya na vosa tu ga vei keitou na gone vaka Natumua. He doesn't accept Bau, he doesn't accept English. So, au vakavinavinaka vua na noqu tutu, baleta ni mini tale veikilai kina, vosa mai vei au, iko na lewe Natumua, vosa mai, matu vaya. So that's how I remember na veiakole. Anyway. Na gauna ni veiakole, vei kina gone, ratou qo mada na taba qo vei kedratou luvei Enosi. Ni sa koro na veiakole, vei ira mera make peace. So they tap each other on the back. I picked it up, dua na gauna au sarava tiko na, hey, this is strange. Au qai qiri sara, e. Hey, na cava na ibalebale ya? Eratou qai tukuna mai. Uli sa dua na era totoka. So, ni ra sa veiakole tiko dua na mataiavi, koro they tap each other's back. to say, okay, peace be, you know, before they go. Ia qo, na vuvuli, o dana tiko, e lako tiko mai vei kedratou na veitacini ka. Na living air. So, Inosi, o Emi. Na mataqali vakavuvuli vaka, e duatani tiko, au vakanuinui tiko kedra na vo ni veiwatini mai na tuba ra na vakamuria. Because that's it. That's CEO. Na bula ni veinanumi, veilomani, e? Ia, ni ra veitacini, e? But when they end the game, era lesu tale i vale, go with peace, e? Ia. Sa. Au dana tiko, e, ia. Some of these things, kila, au mada ni when I picked it up, I felt, oh, wow, so humbled, e? Ia, so na era vaka, da mini dau vakasama tikina tu. Ia. Ia dua na gauna au kauta na ka na dua tale ga na turaga au vinakata meu vakacerecerea na gauna ka, his rest in peace na o Manu, e. O Manu e na veitavaleni, gone veitamai, tamai Nosi. O Manu Navono. Okay, dua na tamata sa qaqa, e, na nona, na dau mada tiki ni kedra tu ga na tabagone sa lai, e, na vakasala na era koya. Dau teitei. Na nona vakavuvuli ga na, e tauvata kece tiko na nodratou na ka ia. Mataqali dua, na bera na udolu, siro bera na udolu. Au kauta na noqu lewe ni vale, o tamai Patrick vei keirau lako. Na tumua. Ni qai dalo mai kena noqu koro, qai vaqo koya. Isi. Vaqo koya. Sa tu druvi keirau sara. Me na tarisi nomu koro. Ni dana kena ga lolo, e, dana na wai, e, dana na teitei, vanua bucabuca, e, ia, qai dau minu tu ni dau lako mai koro. Ia, dua na eratou qai tiko va, o ratou na, e, na mai na tumua. Na veibogibogi, lai qolivi mai na kena, na ika, lai nunuvi mai, me bogibogi me sa, ni sa yadra ga mai sa tavaki ke tu ya tu na ika ka, na ika bulabula. E koro cea sa lako sara tu ga na lose ni yaqona ni na tumua, kila. Au qai kaya, tavale, e sa rui, sa na rui tila tiko tu na, mina, mina, mina. Me kila tiko kina na vanua lako ya tu ke, na vanua ni o sa via mai tauri iko me mai druka sara. Isa, dana. E, a lai dana sara o kia na turaga ni Rewa ka na, e, na vanua susu mai ke. E, na era tale mada ga o iko lai dana, e, ni ko susu ga ni tu ga mai Suva. O qai lako atu na tumua, o dana na yalo ni veikauwaitaki, e, vei kena na gone. Ia vei drau na veiwatini o Emi vata kei Enosi, na nodrau voli yaqona, nodrau voli yaqona sara tiko ga ena tikina o Tavuki, se i na tumua ga. Sa tale na vanua tale Kadavu. Ia na qai vakamacala kina, ke na ka me vakamacala kina, e, me. Donu sara ga. So ba, ia. Ia. Totoka, totoka. Kena ibalebale rau sa vani sara tiko ga me drau middleman wholesale, e? Tamata rau sa volivoli sara ga mai vei kedra na teitei. Totoka. Sa tiko ga na nona connection o here i Suva, e? Sa, ia. And he's sticking by that, ia. Sa tiko ga na veidigidigi, e? Ia. Ga sara ga na koya gona, e, na veivakabauti ga sa tili tiko ga, e. E, era sa ra via vakabauta ga, ke ga era kila ni ra dina vei kedra na, e, era na tea tiko. Ke tale ga e teitei tiko. E, sa kila vinaka sara tu ga na dredre ke sa bulataka tiko ga me vakararawataki kina na nodra, e, teitei kei na nodra vuli kina na yaqona. Sa qai dua na era meri na dina vata kei na veivakabauti, sa dua na era dredre na gauna kea, e? Ka. Kila na soft skills ga na dau ma, na ra ma veitalanoa kina na, e, na siga e, e? Dina sa. You can have many degrees. You respect, e? But e vinakati tiko ga na soft skill. Yes. Ka na soft skill. In the last time conversation, ratou na Fiji Employers, Federation of Employers Association. Couple of three, few, four years, we only look for soft skills nowadays, you know? Yeah. Yeah. Those are the employers here. So vei keda tale ga ni da tiko tiko na veivakatorocaketaki na noda veikoro, noda veivanua, e. Sa na lako tiko mai na gagadre vei. Dina sara ga. Na soft skills. Ka dina taucoko. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. O kila, vica ka na taro tiko mai. Io, mo tou qai, for those of you asking, baleta na nona contact o Inosi, mo qai inbox ga mai, ni veitaratara ga mai vei au. Au na qai sureti rau tale tiko na veiwatini ena dua na siga, sa tukuna mai qo o Alisi. Me rau na qai mai talanoa tale. E, na qai talanoa tale. Na gauna sa na digitaki kina na siga me rau na mai vosa tale na veiwatini, ena qai caka tale dua na nodrau poster, sa na qai kacivaki tale yani me na qai digitaki e dua na siga levu, me rau na veitalanoa mai vei keda kece me da na rogoci rau, e? Ia. Lelevu dra taro tiko mai ka dua na nodra marautaka kina. Sa marau mada ga ni sa vica na miniti sa mai vosa rawa ke o Inosi. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia. Ia, tiko na gone sa dau galugalu toka ga vakamalua, e, da dau dana tiko ni dau lako yani tiko na tiki tiko na soqo ni vanua, e. Dabe tiko ga qaravi yaqona toka ga. Very, very humble. Very humble. Dua dina na ivakaraitaki vinaka, e? Au kila vakaraitaki vinaka vei kemuni na cauravou ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua, o Inosi dua na cauravou vakaraitaki vinaka. E galugalu tu ga, vakamacalataka o koya ni sega sara ga ni vuli. Ia na vanua sa laki yacova ena vuku ni nona caka bisinisi ni yaqona, nona teitei, sa middleman tiko o koya mai Kadavu, volivolitaki tiko o koya mai vei ira i Suva kei ira na tiko mai vavalagi. Da kila ya sa laurai ga i kea na dina, e? Da taleitaka ni tukuna mai o koya dina niu sega ni vuli. Ia ni ra lako yani na tabacakacaka ni teitei me ra lai caka vuli, o koya sara ga e dua vei ira na duri tu i liu me cakava na vuli. E tiko vei koya na vakarorogo, qai tiko vei koya na gagadre me taleitaka na vuli. Ya sara ga so na ka eda vuli kina mai vei Nosi, dina ni lekaleka ga na noda veitalanoa ena siga nikua. Ia eda na vakanuinui tu ni na dua na siga mai qo, dua tale na siga na donu vei rau, me rau na mai vosa tale kina, keitou na qai veitaratara tale vei Alisi, me na qai vakadeitaki tale vei rau na veiwatini, me da mai rogoca sara ga na nodrau italanoa. Sa marau sara ga ni sa mai vakamacalataki rau o Alisi, da sa sema sara vei rau, da sa raici rau, da sa yaloyalo sara tiko vei rau, o ratou mai Nasegai sa ra vakabula tiko vei Emi, o ira mai Natumua sa ra vakabula tiko vei Nosi. A mai sema tiko na veiwekani, vei kemuni taucoko na sema tiko mai na veiyasai Kadavu, vinaka, vinaka vakalevu ena nomuni veikauwaitaki tiko mai na porokaramu qo. Sa mai sema tale tiko qo Alisi Daurewa vei keda me mai vakamacalataka vakalekaleka sara vei keda na bula nei Nosi, na bula ni vakarorogo, na bula ni nona yalomalua, bula ni nona dau vakarorogo. E vaka e vakamacalataka tiko qo Alisi ni dabe toka na nodratou loma ni valenisoqo, toka ga vakamalua. E toka ga vakamalua, veiqaravi toka ga, ya tale ga dua na ka eda rawa ni vuli kina o keda, e? O keda na cauravou iTaukei, me da dabe mada ga, da kua mada ni levu na vakamacala, kua mada ni levu na vosa, so na gauna da dabe mada ga, da sarasara tu, da vakarorogo tu. Na levu ga ni vakarorogo, na levu ni ka eda na kila. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua tale mada nomu vosa ga ni vakamoce vei keda na sema tiko mai, Alisi. Ena vukudratou na weka mai Natumua, kerekere taciqu. Isa. Ni vosota tiko ga na turaga na marama, ni saga, ni sa da sega ni da sema rawa, rau sega tu ni sema rawa keitou mai Natumua i Hawaii se i Viti. Ia sara ga me vaka ga sa vakamacalataka tiko na taciqu qo Doctor T, baleta sara ga na leqa ni connectivity. Ia. O keitou mada ga e Natumua keitou dau taroga tiko na cava mada e sega ni rawa ni biu kina na cava li na yacana? Na connector, me mai biu vei keitou. Yes. Me mai biu vei keitou i Uluimoala. Vata sa lako makawa tu na kena veitalanoa. Ni dau tukuni tiko ke biu i Uluimoala, ena tauri Kadavu kece. Ena gauna ya se, io. So, a dua beka ga na qai lai takoso beka na veitalanoa ya. Baleta keitou a mai tarogi vei na koya qase vei au na ganequ, baleta na vanua e dabe tiko na Uluimoala e tiko na neitou mataqali, e. Sa dina. But unfortunately, something happened. But anyway, sa na qai tiko ya na vakanuinui tiko na qai dua tale beka na veisau. Baleta ni na lai dabe i Uluimoala, o mini tiko ga baleta ga ni o lai Natumua, mino. O tiko ga baleta ni vanua kece o Natumua, o Kadavu, e. Ni lai dabe i Uluimoala, ena taura kece kece na taura. Sa dina. That is the reality. Dina sara ga. Au sa na tukuna tu ga tiko raraba na dela ni veitalanoa na. Vinaka. Isa. Dina sara ga. Io, vakanuinui tiko rau na qai sema tale mai, rau sa kerea tiko mai me rau qai sema mai na siga. Donu. Na siga. Me dou qai veitalanoa tale ke, me na qai matata sara me rau qai vakamacalataki kina sara. Walewale me rawata kina na era rau sa rawata kina na gauna ka, e. Io. A donu. Na vaka ga nodaru veitalanoa, e. Au a nanumi rau dina, but ia ga qai vinakati me dua na couple, e. Ia, io. Tale, ke ma veiqaravi tu i Kadavu, i cakacaka tu na matanitu. Ke qai recommend tiko kina keirau mai, e. Wow. On the island, o nomudou gone ga qori. So I thought, okay, then that is plan, not seeing something, e? Ia. But that's it. Ia. Sa vakavinavinaka tiko na vakalevu. Sa donu. Ia. Ia. Au sa vakamoce vei kemuni kece na turaga, na marama, na veidela ni yavu tabu. Noda vanua, e, i valagi. O ni sema kece tiko mai na program qo vei na wekada o Doctor Grace. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Alisi. Loloma sara tu vakalevu vei kedratou na nomu itegi i vale. Dou na qai tovolea me dou na sema tale tiko mai na 8 na kaloko bogi levu, na sema tiko mai ke o Professor Patrick Nunn. Ena talanoataki tiko kina na italanoa me baleta na ului na Bukelevu. Ena semati na talanoa me baleti na Bukelevu. Ena lako tale beka ga i, a tale beka macawa tiko na Kasaleka. Ena qai lai sema vakakorakora sara i Bulia mai Ono. Io. Na veitalanoa ni levu, e, veitalanoa ni levu na tolu na tikina. Tikina na Bukelevu, na tikina na Kasaleka, kei na tikina Ono. E, vei kemuni na sema tiko mai, ni qai tovolea mo ni qai vakarorogo mai ena 8 na kaloko ena bogi nikua. Au kila ni na dua tale tiko beka na qito ena bogi nikua, o All Blacks ena qito. A oti na qito? Oi, sa oti na qito, io. Au se wele ga na talanoa, sa dua tu qito kora tale beka na All Blacks. Io, isa, vinaka vakalevu sara Alisi. Au sa loloma sara tu vakalevu, daru qai veitalanoa tale tiko. Vinaka vakalevu. Okay, vinaka, moce mada. Isa, vinaka, moce. Isa, vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na kere veivosoti tiko ena isema mai na Tumua. Keitou na qai tovolea tale yani me sema tale yani na veitalanoa ena dua tale na siga, me tou na qai veitalanoa kei Enosi kei Emi ena koro na Tumua. Ni rau dua toka na veiwatini vakaraitaki vinaka ena nodrau dau vosota, vakayagataki ni qele, na teitei, ena nodrau sa cicivaka tale tiko ga na nodrau bisinisi as wholesalers mai Kadavu, i Viti Levu, vaka tale beka ga kina ena veiyasai vuravura, e? Enosi kei Emi. Ia, ni mai vakacavari na noda soqo nikua, me da rogoca mada mai na sere kei Southern Swingers, na Sauca Oqo. Bula Mereseini, bula Bereta. Na ka vinaka vakalevu na sema mai, da marautaka mada qo na noda sere, Southern Swingers. Io, sere ya na Votua, vaka vei au na siga Vakarauwai. E, na siga Vakarauwai, e, na mua ni macawa e vinaka vei rau. Vinaka, au na qai biuta ena itukutuku, ena 3 na kaloko na siga Vakarauwai. Vinaka. O, vinaka Bola Marawa. Vinaka toka sa Codrokadroka. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka Carolina, vinaka Ulita, Tawake, Ana Galulu, Vitalina Watiqio. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vosota ni rau sigi sema rawa mai na veiwatini ena dredre ni semasema ni mona livaliva. Ia au na kerei rau tale me rau na gole mai na siga Vakarauwai. Sa lako tiko mai qo ena 3 na kaloko na yakavi. Vinaka Mereseini, loloma sara yani vakalevu i Kenya. Na sere Southern Swingers, na South oqo. Vinaka, cola, cola vina. Kemudou na tauvu. Vinadu, vinadu na sema mai. Vinaka Sena. Bula na Seniwai girl. E Seta Sivanivatu, vinaka na sema mai. Sa da vakavinavinaka ena nodratou matasere totoka na Southern Swingers, na sere na South oqo. Vinaka, vinaka vakalevu sara Fane Bale Vosatoga. Au nuitaka ni o taleitaka na neitou sere mai Kadavu, na Southern Swingers. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema mai, Milika Duai, Kelera Bickerton, malo, malo Fane, au vakarorogo mai. Vinaka vakalevu kemudou na marama ni Yatu Lau, na mai veitokoni tiko vei keitou na turaga marama ni na South. Au nuitaka ni o ni taleitaka na sere se qai laga oti ga oqo, mai vei iratou na Southern Swingers. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni, eda na sota tale ena 8 na kaloko ena bogi tiko ga nikua, ena mai vakamacala tiko kina o Professor Patrick Nunn, ena nona vakadidike ena yanuyanu o Kadavu, ena nona vakadidike mai na ulunivanua o Nabukelevu, Mount Washington na kena yacana vakavavalagi, Mount Washington, qai tomana o koya na nona vakadidike ki na Kasaleka, sa qai lai vakatinitini i Ono, na tikina o Ono ena koro o Bulia. Eda na mai rogoca tiko kina na nona italanoa na turaga oqo, Professor Patrick Nunn, e? Ni qai sema mai ena 8 na kaloko, io, au kila e so beka vei kemuni sega ni vakabauta ni yaca ni neitou ulunivanua o Mount Washington. E? Dina ni tiko na ulunivanua o Nabukelevu, ulu i Nabukelevu. Ia, tiko tale ga na yacana vakaperitania, e? Mount Washington, e? Keitou bau qali tale tu ga i Amerika, keitou na weka i keitou mai Niusiladi Lailai. Vinaka vakalevu sara, e? Au sa loloma tiko yani vakalevu vei kemuni, qai sota tale ena 8 na kaloko. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda veitalanoa nikua. Vakamoce sara tiko yani vei ira na veiwekani ena koro Natumua, mai Tavuki, mai Kadavu. Au nuitaka ni o ni mutu bulubulu vinaka tiko, vosota ni sa mai mini rawa na noda mai sema. Ia, kua ni leqa, eda na mai sota tale ena veimama ni tolu ena siga Vakarauwai sa lako tiko mai qo. Vakarauwai na ika14 ni siga. E? E sota tale, eda na sema tale ki Natumua. Vinaka vakalevu, ni moce mada.